Melba, apay awanan planom ang makiasawa manan. Ubing kapay mat, 35 laang. Manjakon tatang, tamangan numabalo ak tumanen. Saan? Pilyam ngamin tay awan bisyo na alalaki Tay mat ngamin nakiasawa amin di kat nabisyaw. So nakaptan itag duno maasakit. Makiasawa kakidayin tanay lakaya kaon. Asinon tupay nga di kadwam no awana kaon. Naimbag kumaano ada anak ba ngam awan mat. Ay na, mabuteng ako na makiasawa tatang. Takaslan na didigraak. Nagrigat ti mabalo. Nagrigat agladingit. Welcome to Jenna Almoida Drama. Lermo, anak ko. Asino jay kadwam idi kalman ang naglukan iti tricycle? Jay atidog tibok na. Ni Elisa rin dyan anang. Kaadala ki jay school. Kastaya. Napintas mo't. Ar-armom ka de. Ar-arman nga bagbagayo mo't. Kat nada asawa rin jay. Ay, kunak ano balasang. Saan mo't ngamin amadlaw nga adda asawa na. Ay, kunak lano adda nobiam. Kaya't yung pala ang mga asawa ak ayan anang. Ay, katwan tanay, awan pailat apukukan ka. Di kay mo't ngamin na addaan iti anak iti day di meli nga asawam. Iso ang mga asawa kakit di manen, tapno makaputot kan. Nasyak, manja ko na nang. Napadasa kong tinaadaan iti asawa. Iso husto na jay. Ngam awan pailat putot mo. Padwam ti pulim tanataer ka anak ko. Awan plano ko na mga asawa na na. Asinon to tikad kadwam ngay numataya kon. Agmay sa kanton, narigat ti awan kadkadwa na anak ko. Kabalak na nang. May mayat ti balo akanayon ta bagik lang ti pampanunutag. Mga sawa ka kuma. Kayat kupay kumamot ang makita ti agbalin nga apukuken ka. Saan nga rodagin? Apay aya dagulit kayo nanang. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Nay, si kamot gayam tinakaluganak dito'y jeep, Celso. Di ka nabigbig. Uray siyak, di kamot na bilbig bilang. Papanam nga Inak man alaan tay impaaramid ko nga eyeglasses ko. Sika nga'y. Inak mo't gumatang iti abunaw. Aywan, malagip ko man laang. Di mo't balo jay anak mo anilermaw. Wen, awan pailat nobya wenno asawa na. Tadi na mo't kayatin ti agaram. Ay sayang. Iyaram ko kumadjay anak kaw. Asino nga anak mo? Ni Kadimel ba abalo mo't laang? Wen, pilang. Kas iti anak mo, awan pa'y matlat nobya o no asawa na. Anya? No kayat kumanilir mo nga anak mo, armen na jay anak kaw, tapno agabalayan ta kuma. Ay kuma. Ngam di mo't kayatin jay anak ko ti mga asawa. Pilpilitek ang makinobya. Ngam di na mo't kayatin. Uray ta napadasan na kanun tinaaddaan iti asawa. Sayang no di na mga asawa. Sapay kaubingan dapay. Wen nga rod Pilpilitek nga rod ni Lermo tapno makitak kumapay mo't ti agbalin nga apukok sakbay amatayak. Ngam jak mo't mapilit. Oray ganun jay anak kaw. Kunak nga agpaaram tapno asawaan damanan. Angam di nakit kayatan. Igaggagara nakit din tag lusya-lusyang tapno saan da kanong arman. Anya? Mabutang kanong aminay na mabalaw. Apay, ammo na ayan numabalo manen. Uwan nga raw. Angam kasta ka na yung ti ibagbagaan ano ko Ngambay aman, tadurugak man jay anak ko ang mangaram iti anak mo, Celso. Bareng maalukoy ko. Ingatangan kay tinapintas abistidam anak kaw. Adaw, pink abistida. Anyamat day tagat-gatangan yun. Nagkiting abistida. Ay na, naipot day ta kanya. Saan?
stretchable na itaoy. Kan saan mo't unay ang nakitay? Aging gatumang na ito'y abistida. Magpagay mo na ito'y no ibadaw. Ad-adda po mintas ka, Melba, anak ka. Ay na, naggastos kayo pa'y laang. Pangusarak di tangay. Ay kat usarim, ano rumor ka? Agpapintas ka, anak ka. Tapno armenda ka nga oray balo ka. Anya? Kasano nga armenda ka kat di mo maturnusan ti bagay. Pang bakit na kita ibadbadaw. Bado pala na dinanang mo na kita isusuot mo. May mayatan ti kastoy. Tapnaawan mailawan nga agaram tatang. Narigat ti mabalo kunak lang arudan. Saan mo't nga amin alalaki kat matay adagaws? Talaga siguro mo't agasat na di asawam ti matayin So adi kagbutay ang makiasawa manayin. Kailiw ka ti maadan iti apu ka. Ipayanak pa'y mo't iti apu ko sakbay amataya ka nakaw. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Di mo't amamom ni Melba nga anak ni Celso. Ha? Wen? Apay ayan na. Padam abalo day jay. Kat aging gaita, awan pa'y lakanot nobyo wano asawa na. Kahit anya ko maita na. Amaw, napintas man kan nasingpot day a babae. Kayat ko nga agbalin a manugang sika. Ha? Apay no armam, kuyugan ka mapan ije balayda, kayat ma. Kayat nakamanday jay anak ko. Saan na? Awan nga rod plano ko na mga sawa manan. Kan may sa, jakon makasapol itikas iti da di Elena amanugang niyaw. Awanan tikas kan kwa na kagagat kan kasingpag. Amumlaang aya, ang mga nunasingsingpot ni Melba ngamday di Elena. Oo, imposible nanang. Man-mano tikas iti da di Elena nga asawa. Awanan ti makaartapay kan kwa na. Mga sawa kakit di manen, bareng maaddaan akon iti apo ko. Alaan anak ko. Saan nga rodin? Apay aya dagulit kayo nanang. Hello, Celso. Nakaawag ka mat? Hello, Pilang. Kasadungay. Nakasarita mo ti anak mo? Imbagam nga umay na pasyaron ti anak ka? Wan, di namot kayat. Pilpilitek, ngam talaga di na kayat. Anya, ay sayang. Umanugot ko matapag digosak adagos ti anak ko no umay dito'y balay. Wan ko mga road, ngam. Talaga di na kayat. Numabalin la ko mga uluda kon ayumay dita. Ngam saan mat amabalin, tamangan no agong. Anya nga tano pagsaraken ta ida. Kasano ko mga Celso? Ada na panunot ko awagas, Pilang. Dungag ka, taibagak tinapintas a planaw. Ha? Anya ngay day taaplano, Celso? Ay, kuyogan nakman anak ko. Adda sabten taatao. Ha? Asino na nang? Jay man gayem ko nga agapo ijay Mindanao. Umay kano agbakasyon ka. Agpaspasabat. Sabtek kano ijay plaza. Kurt, apay, di yung kabaalan na sabtin na dakda kayo, nanang. Kwa, adda amak ko. Ta FB lang amin tinagamamuan mi iti dayjay. Nungay hold upper wenno kidnapper gayam. Ha? Kat no alangarin kayo, di saan nyo nasabtan? Isungarod nga agpakuyugaken ka anak ko. Tani, kababain mo't. Amangan no ibaga na nga inindyan ko. Ngala, itanaya. Una, iso nga agrubot ka anak ko. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Papanantayo nga min ay at talaga tatang. Sabtin tangarod niya antay. Di ka bagis ka wanay kamang ijay sibaw. Kat, apay di na mo dito'y balay aya? Saan ka no nga umay ditoy? Makisinabat la ijay ilay, ta kurang ka no ti oras dan. Anya? Apay, di mo kailiw jay ikit mo aya. Kat kailiw ko tatang. Kat in ka nga rod agrubatan ta sabten tan niya antay manak ka.
Nagbayag mo ti orayan nyo nanang. Ayan na kanon. Jakmet nga rod amo, ta jakmet maawagan ng anak ko. Agawid tayo nga rodin. Ay saan Nasapa pa'y mo. Ang mga noon daw ay dayjayon. Urayan tabiit, anak ko. Ijay parkay ti pagurayan ta, Melba. Ta ijay ti imbaga kanya antem a pagurayan ta. Nagadayumutan. Asideg. Exercise tan ti panagnata mapan ijay parkay. Diyo pala imbaga nga iti restaurant ti pagurayan tayo. Kababain mo't ang mga nukunaan na nga agpalibre ta iti makan. Urayan ta nga awisin data mapan mangan Mala, oh my God. Mapantan iji parkay. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Nay, pilang. Ada kay mo't gayam diti parkay. Nay, Celso, da kayo magayam. Apay, papanan yung agama. Ay na, ada urayan may. Ni kabagis ka Da kayo ngay. Ay uray da kami nga road, at damot urayan mi dito. Nay, nag-text ni kabagis ka. Melba, uray na kami dito tayo nakitaan niya antay. Ayabak dito. Darasin nyo nga rod Wine, ayabak dito dito'y tayo ngagsasabat. Ala, agtugaw kabalasang ko. Agyaman nana. Ay, mabiit man laeng. Si makit ti tiyan ko. Ay, inak man biit ag CR. Urayan nak dito'y alermaw. Di nakpampanawan ag CR ak biit. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Nagbayag mo't datatangan. Anyat orasan. Ore ni nanang. Kung na amapan laag CR ngam awan mutan. Pinanawan naksamot dito yan. Ayan dangatan. Sapay makawawid akon. Agawit takit din, Melba. Ay, mabiit lang nga rin tawagak man ni tatang. Hello, Melba. Saan natuloy ni Antay? Isang agawid kanton ta. Imuna ako na nagawid ta na maulawak. Anya kayo mutin. Mangilawlawang kayo. Alang nga rin tagawid akon. Nilermo nga'y. Adapay dita. Wan nga magawid ka no mutin. Tanagawid ni nanang na. Ha? Alang nga rin. Agkuyog kayaw na nakaw. Sapay maluman. Sapay kumaat at dapay masambot yung alugan. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Ala? Umay kan Melba, tani. Last trip ka nun. Darasam, makisinagsagtan nga umunag iti Jib. Waler mo. Excuse me. Ala? Agtugaw kan Melba. Agtugaw ka mo dito abay kun Tapno di ka maawan na niti pagtugawan ler mo. Sige. Ay, nagrigat mo ti kastoyan. Namaluman tamot ngaminan. Nagsinagid ti takyag mi kanimel ba? Kat naglamuyat gayam ti kutil na. Nagpudaw pa. Dumandan ka dito matintin nagkansan ler mo. Saan? Ayos lang. Idagas kanto pa ijibalayaw sa agawin. Ala, awanan ati paglugan ng mga agawid. Ket pag naukon no awan tricycle amaluganak, Melba. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Ay yaman na, kiti panangitulod mo iti anak ka, lerbaw. Awan na yaman na, tata. Agkapi-kapay aler mo. Wano, mangrabi ikan ditoy. Awan baraw, ta nakaluto akaun. Mangan ka dito yain. Ha? Ay, saan ang tata? Inton maminsanan. Nay, papanamler mo. Nakapurma ka mo. Pasyarak ni Melba na nang. Nay. Na-develop sa matirik nam kankwa na nanak ko. Ay, wan nga ron. Napintas mo't gayam ni Melba. Kayat kong arman. Anya nga kunak tumo ngamin kan ka. No idi pa'y lako mga inaram mo. Nalabit agasawa kayo itan. Masigurado yung arod no kayat nak. Ay nawun, kayat nakadayjay. Masiguradok dayta anak ko. Dua aldawan nga agar-aram ni Lermoken ka. Apaya di mo pala aklunay. Nabiit pa'y mo't lang agar-aram, tatang. Kan apay,
Kaya't yu ayang agbalin a manugang ni Lermo. Katuan No kayat mo, kayat kumutay. Alakid din, tapno makapagkasar kayaon. Narigat ti agdardarasudos, tatang. Agpinaliyo kami pa'y matiti ugali, Ay nasingpit mati ko nak nilarmaw. Anya palat sa pulam kan kwa na ay. Kan kasano ang mapaliiw mo ti ugali na no di mo aklonan. Aklonam kitdain anak kao. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ala, aklunan kan Lermo. Ngam sana kaya ta sa wanday tang agkasartan adagos, Agpinaliyo ta pa'y iti ugali, Wen, di ka mo't dagdagan ang makikalay sa kanya kahit. Ala nga, Rod. I love you too, Lermo. Agyaman ak Melba. O kahit, kasano? Datang arudain. Katun, Kaano ti kasaryo kin ni Melba? At damot tarakan mo ang maparte. Di na paimot kayat ti makikalay sa nanang. Agden na kami langan Iawid ko ni ti balay ni Melba. Anyalat ko na ni abalayanan nga, inuyawid mo na di kay pa'y nagkasar. Desisyon mo't di anak na day jay. Sumarunon to kano ti kasar. Alakot, baka mo kayong arod Desisyon nyo da ita. Anyamot dahil tingin na po yan. Naksat mo it. Jak nga Rod na si putan taglablabaak ngamin itay, Lermo. Awan pa'y ganas ti mga nukastoy. Agsinatan. Ni, para day tala rason agsinatan. Kasano? Di mo mo't gayam amot agluto. Pati jelinutom idinaminsan nagapgad. Sige, lalaingag to no sumaruno, Lermo. Awan mo't banglo to'y linaba ang Melba. Di mo samot sinabunan. Sinabunak ng basit ngamin di sabon anabati. Naimbag no na'y katirugit na no basit ti sabon na. Di kala di mawas ijisturain. Saan na tabasit mo't jeli na baak? Ay, agsinatan. Kadag sa uka mo't sinati bagbagam. Nagrabaw arason ti pangisinsinam kanya ka. Makapadismaya ka. Isong agsinatan. Unay matikas di apa nagsasaom kin ni Melba nanak ko. Mangmangag ko dagiti ibagbagam ken kuana. No adda di mo magustuhan ken kuana, sina ti ibagbagam. Katagpay sumot. Makapadismaya ti aramid na. Adayo ti ugali na iti ugali na di manugang yaw. Apay ayang nga ikumparam ni Melba itinabayagan anatay. Sabali mo't ni Melba agduduma ti ugali ti tao. Iso nga road nga agduma da iti ugali. May mayat da di natayan ang manugang yaw. Kat, anya nga rod ti kayat mo ama pasamak iti kasta nga ibagbagam. Diyak mo na nang. Makapaupay mo't ngamin ti style ni Melba. Apay nga ito yung t-shirt ko apuraw. Namansaan mo ito ni Tiblo. Wen nga Rod, jak mo't nasiputan nun. Ang ambay tay kaktuman. Kanayot mo't lapalpak ti trabaho ngun Melba. Anya mo ti kastan. Dahil di asawak, amo na asalwada nagitibadok. Manipon nagasawa kami, saan apimalpak iti panaglabana. Pasensya kan aler mo. Agsinatan. Awan lakit palpak. Pasiga palpak ti trabaho, isong agsinatan. Ala, wanan. Agsinatan no kasta ti kayat mo. Nauma ako na mangilablaban kan mangdaldalay ti relasyon ta. No sina ti kayat mo ala, agsinat ang arudan. Total, uresyak, adun tinakaupayak kan kaler mo. Naguli magkaklaang ta pinalpaliiw ka. Ngam napunwa nakon. Iso sige, agsinatan. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ingka ay aywon ni Melba ang mga no agpaspasog nudlaang dayjay. Saanan? Ta jak kayat ngagsinubyan kami nanang. Nauma ako ni ti kinapalpak ti aramid na. Anya? Nasayat mang saan kami pa yan nagkasar. Nalakala ti panagsinamay. Apay,
Talaga kadya saanin ang maurnos ti amin kada kayo kan nilirmaw anak kaw. Saan siguro, tatang? Ngamin, ado dagiti napaliiw ko nga ugali na adyak kursunada. Kasano nga no umay na ka-aywain. Ay na, di na maaramid day tatatang. Amok, ti ugali na. Nangato ti pride na. Iso nga adayong agpakumbaba na jay. Anak kaw, Iso nga agsina kami langan. Ta saan kami ang naragsakit itunggal maysa. Kanayon ti panagsupyat mi, tatang. sayang. Sapay tulagan tayo kuman ti panagkasariyaw. Saanan? Nasayaat mo tadi kampay nakapagkasar. Sakbayan na duktalak ti kasdyeng ugali na. Ay, makapaupay mga minti ugali na. Basit la di na magustuhan kanyak. Sina ti bagbaga na. Iso pinagbigyak man laangan. Kaya't kukumapay nga isalbar ti relasyon mi. Nga maawanan na talaga. Nagpatinggan, tatang. Talaga siguro saan ada kami tinaykari para ititunggal maysa. May mayat kumamit lang, nagkasartapay nga umuna sa kaagabroad silin. Bakit? Maitantan manan ti panag-apply kung ano agkasarat na Rodelio. Saan na bali? Ta saan kamat nga isuksukat lakay? Kun agdendin na tamutin. Iso ama ko na nga agasawatan. May mayat kumamit lang, ano agkasartan. Tapno agbalinan aligal ti panagdenata. Kat, di mataktak manan ti panag-apply kon nga agabroad lakay. Taado umat ti proseso ti panagkasarkat. Sana palin Sumaronon tong asikaswam ti panagabroad mo, inton malpasan ti kasarta. Kaya't ko kuman ti maka-abroad lakay. Ang ala Unaan tapay nga rod nga asikaswan ti panagkasarta, Rodelio. Welcome to Jenna Almoida Drama. Anya? Kasar? Kaanon to paya maka-abroad ka no may tantan ti panag-apply mo nga agtrabaho iji balasiw taaw. Kastamot nga minti kayat ni Rodelio, tatang. Ay saan? Iso ka ti patpatsi mo. Da kamay adadakil mo ti dengga. Ti patsi. Apay, anya dinangag ko si Lane. Asino tagkasar? Dahita anak mo Ibagbagak anuhit din jay live-in partner na nga agkasardan. Anya? Kahit sana yung agabroad ka. Wala nang. Ngam unaan mi kanong asikaswan ti panagkasar mi kin ni Rodelio. Ay saan? Kasar nga? Gapot agabroad kan kayat nakan ngay kasar. Amok ti plano na. Ti kayat nagkasar kayo pa'y nga umuna sa kagabroad. Tapno adda pang tenglan na kan ka. Tapno isuntulaan ti papanan ti sweldom no adda ka ni abroad. Ha? Una o timbaga ti ina manakaw. Isa baybay ampay takasar. Dumteng tulat ta dayta. Anya tamaw. Ang mga no adda kanton ijay abroad kat agbisyo ni Rodelio. Agbabae kasjay. Saan kanto amarigata lamang isinakin ko no kaskasanaw. Ha? Wen, anak ko. Denggan na kami itamam tapag saya atam ti pampanunutan may. Ado nga may nanti nadamdamag mi nagab-abroad ti asawa da. Ngam, nagsina da. Iso nga mga nukasta kay tumagan ni Rodelio. Iso baybay amang pala ta kasar-kasar. Unam kay di ti panagabroad mo. Nanang. Asinaw titong palam. Jay live-in partner mo, wano da kamay, adadakal mo. Da kayo tatang. Nanang. Nasayaat nga raud. Kasta tinatulnog nga anak. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Alangarod sikat ti makam mo, Celine. Narigat mo't na ipilit ko ti kayat ko. Diyak kayat nga agapata, bakit? Agyaman nak nga rod ta maawatan nak. Sana bali, tainton agbakasyon nak. Isunton ti panagkasarta. Una, nay, agan anad kay ti pagilya na papanam, ha? Di mo baybay ang ti bagim ijay. Wen, oray si ka. Agan anad ka mat dito ay Rodelio. Agsingsingpet ka. Di kagbababae. Diyak to maaramid ti manglipot ken ka, Celine. Amom, no kasano ti panagayat ko ken ka. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Uray da kami latan ti mangitulod kan ni Silin ije airport, Rodelio. Tamo may mat ama kumikum kay je garden mo. Ha? Why, Rodelio?
Busy ka. Iso nakamilatan ti mangitulod iti anak may. Inkakit di sibugan na iti mulam tapno saan malaylay. Nakasibugak mo't din tatang. Ano ti rumbang aramidem? Di bikayat amataktak ka. Iso agbatikan. Da kami ti mangitulod ka ni silain. Awan problema iti dayta. Maawatan da ka, Rodilio. Nay, Silen, di mo liplipatan ti bilin mi kan ka. Da kami ti dadakkel mau. Iso ada kami ti rumba nga pangipaw itam to iti swildom. Nangagmaw, saan laanam namin saan kan namnamin doang nga imbagami kan kadayta. Sapay ko bata, di mo liplipatan. Wen tatang, nanang, laglagi pag akanayon dagiti bilin nyo kanya. Dakdakkel ti karbangan mi kan ka anak ko. Tanak da ka. Kan, saan kayo nagkasar ka ni Rodelio? Isungawan karbangan na amangalay ti swildom. Una, tagswerten ngayon, may sukit din ti pangipaw. Itami ti kwarta. Da kami tinagrig-rigat kan kay di basit ka pa lang. Aging ga di makkel ka. Una, agasam matipuyat tay di basit ni Silin ngayon niya lakay. Pag sinublatan tay idi nga isala, nukas di nga agmangit-mangit. Kano agsakit ko nama. Di tamat maturog ide amang tartaripato ken kuana tunggal agsakit. Kan malagip mau idi bumalasangan ka nagsakit manan. Inob-obam idi nga impalugan. Tawang mga rod kalsada idi ama paniji balay. Una, nagdagsen nga rod ide. Ta medyo nalukmag idi ni silain. Kan numapantayo idi ijay ili. Kanayon tangay gatangan iti ay ayam na. Patibado ken sinilas na Kan agparti ka edi iti native a manok. Ilaslasin mo ti dualop po para kang kuana. Wala, talab na labtang amin ti anak tabakay. Ala, pagyamanak dagita akin na imbagyo kanyak, nanang, tatang. Di kay madanagan, tung palag ti bilin nyo. Da kayon to, ti pangipaw itak iti sweldo. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Hello, anak ka. Thank you, ija impaw it mo akwarta wine. Nairwar main. Ingkay tumat ikan ni Rodelio tatang. Tapno adda allowance na. Ha? Apay, awan kwarta na ay Awan, tadi pa'y nakalako iti mula na. Ala, ta ikakto nga raw. Tapno awan mo't may bagbagana. Kat, kumusta di manugang yun, tatang? Ay, kasya lata Istambay lata, anak ka. Saan mo't nga istambay ni Rodelio, tatang? Adamot garden na. Manumot lat kita na ijay ngay. Di mo pala sinaan na di alalakay. Ay, saan Ay, ayatek di manugang yun. Diyak ka ba ilan asinaan, tatang? Awan na pinta sa masakbayam ken kwa na anak ka. Isong agpanunot ka na imbag. Uray ta di kay paimot nagkasar. Nalakalat ti panangisinam ken kwa na no kayat mau. Sumapul ka kiti ti foreigner, may mayat pa. Anya? Tila ibagbagayo mo, tatang? Katagpasumat, talaga siguro anay turturong asaan kayo magkasar. Tapno nalakalat pa nagsinayaw, anak kao. At ti kwartam Rodel. Agyaman anak tatang. Ibaga medjay anak may, nga inted kaun ti kwartam. Ungon tatang. Ibagak to no madamdama. Apaya madamdama apay laang. Itan Awaga maun tadak pa ditaw ita denggak ti ibagam. Mabit lang nga ron. Ta alak ti cellphone ko tatang. Di mo dak nakamati na numanaw tinted kaw. Basta ibagam anaawat maun. Ungon tatang. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Manot inted mo nga ije manugang mau. Manugang nga. Saan tamot ang manugang na dyan? Saan da nagkasarit sa anak ta? Ay wanan niya. Kahit manunga raw ti inted mo ije saan ta manugang. 800 laang. Nagdakulan. 5 gasot ko malaang
Italang mat nga 800. 5 kasut taon no sumarunaw. Nagswerte kay di day dya lalaki Jay lagor oray ti kwarta ti anak ta tararamiden na. Mun nga ron dilagbay. Di pa lang amin sinaan jay anak ta. Kas lagbibisin mo ngamin iti lalaki dya anak ta. Jay katis tambayon ti kinay kaya na. Mun nga ron agbabae la kumatap no maupayan jay anak ta kat sinaan nat. Ay, talaga Maupay ni Silin no agbabae ni Rodilio. Agbabae ko mga raw na dyan, Rodilio. Kayat ko kumaapatarimaan di kalkalapaw mikan Rodilio, tatang. Apay ngay, kit di kay pa mo't nagkasar ka ni Rodilio. Agkasar kayo pa yung umuna sa mo patarimaan ti balayaw. Kaanon tupay ngay. Mayat ko man numarugyan itan, tapag isunto asang petak na agawid Ay saus, delikado ti pampanunutam silin. Anyat amam, amang ano agbabain to ni Rodilio katasina kayo. Amang ano aguman na ti balayaw. Ha? Iso di mo pala papintasin jay balayaw. Di mo lamaw. Dito kiti balay tayo ti papintasin manakaw. Ha? Balay tayo na itaoy. Nakasigurado ka ano to'y balay tayo ti patarimaan mo. Bay ang pera di balayaw, tanay. Amang anong sina kayong tumot lang iti na di Rodilio. Tanay, kanayon ti pagwapo na. Basta makita, nakapumada. Nakatak-in ka nakabangbanglaw. Madlaw nga da pagpatpatsarmingan na. Anya? Agringkan. Ay, Ay na, ay apay nakasapsapa pay lang. masapat ta arumwar. Papananta. Hintay ruwar ti kwarta ng impaw iti anak ta. Kan intamot tin agsapay. Kakaisuna nga daman ng kwarta ta. Ay na, nagsapa kaya. Uy, tapno makaadota. Ay. Inta pa'y agpaparlaor. Di mo't agpakulot ka kunam. Ta inak mamot agpapukais kan agpakulor iti buokaw. Tanay, ado man ti uban kaon. Alang nga rod, ang manganta pa'y asa tarumwar. Ay, saanan. Ijay tanturor ang mga anay. Adamat kwartata. Sige nga rod agmurmurayak biit sa kagrubwat. Ala, awam mo nasambut talugan ang lakay. Pagluganan tan ngay nga agawid. Nagloko mo't nagitaluganan. Nagsapadamot ang nag-aawidan. Agaguray ta amangan no adag subli no madamdama. Awan mauray mao ni ti kasting nga oras. Intakit aghotelan. Anya? Adamat kwartata. Ay, sa bagay mo kidi ngam amangan no nangina. Sayang ti kwarta lakay. Ada amaw ka nalaka pagturugan ta. Bakit? Budget meal nga inday jay. Apay nga mom dagita. Siguro naturog ka ditan na niya. Asino ti kadwa man naturog dita budget meal nga in? Ay la, agatap ka man. Mangagkula ka na giti kumpare no agistoryada. Anya tamok di tangay. Mala, mapantan iti ibagbagat ti kumpare anala ka apagturugan. Darasam. Ay, asino da ka di? Aglaklako akiti tinapamanong. Gumatang kan. Presko at tinapadag ito'y. Da kami nga mintagar aramin. Ha? Sagmamanungay. Nalakalaang manong. Adda nakakabila price na dita ni. Kita mo. Sige. Mangalak iti dua, takaasi kamot. Nagpudot ang magmagnaka. Huwag nga raw. Isa makilino nga mampay lang na mabalin manong. Kan makinumak mo na. O sige. Mabit lang nga ding tayalaan kay ti danom. Lakay. Adda nakita ka babae di balay da Rodilio. Anya? Babae? Asino ang babae? Tsaka mo Chicks na siguro
Nakatugaw mo iti balkunda. Nene. No kasta adda babainan? Napintas a babae si ka. Ingka kadikitaan. Agin lalabas ka. Tapno mapanagnagam timbagak. Sige, mapanak man nga raw. Dahito yan, tururayin tagundaway bakit? Sigurado nga sinadan iti anak ta, no kaskasanaw. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Puno gayam ti imbaga ni bakit? Dagijay dagiti dua. Presko matla dagiti lako maday. Wala manaw. Manong tawar ko nga. Sige, libre ta maisan. Tasuki ka mutan. Kanayon ka gumatang itilakok. Aglaklakon samot ng gayam. Saan na at chik samot? Ay, Alam mo na, agam oray. Alak iday tila dawan, ta isin ko iti anak may. Freday na maisan niya. Ibagak ababain na day ka. Pagparparangan dalang aglaklako day ta ababae. Ngam chicks ka di jay asawa manakaw. Anya? Saan ang mapagtalkan na di alalakay? Isali patem kidain. Mapilitan aksan ang mga klon kadagiti agdat-daton kanyak, tatang. Ha? O ala, mangpili ka ni tibak ng anak ko. Pilyam tay adot kwartana. Tapno saan ka na maparigat ngagtrabaho dita abroad? At dado abak na ngagar-aram kanyak, tatang. Nalawat idagada. Mangpili kan atay sunto ti pakiasawaam. Baybay amaw na di arodilyaw. Na nakurang mo't ti diskarte iti biyag. Isukat mo kidain. Nay, madamamot gayam ti pan nakatarimaan ti balayo na nang. Awan takayat ni sila napapintasan to'y balay may. Tapno adda ka no pagawidan na no agbakasyon. Ha? Apay ngay may ka? Kwa? Diyak ngamin makontak ni Celine. In black-nak mo't ta ni TFB. Nay, agad anya tamo medita ngay. Mabalin ti makiawag iti cellphone niyo. Kasarita ko man ni Celine. Ay, adda na ibaga na gayam kada kami. Diyak amo ano na ibaga na kan kada itoy. Ngam na kuna na adi na kan kayat. Di nakakano ay ayatunan. Anya? Tapno mapanagnagam timbagak, sige. Awagak ni Silen, tagsarita kayo. Alaman na nang pangasyo. Apay nga yakas niya mo't timbagbaga ni Celine kanyak nanang. Kawatam tigasat mo, baraok. Nalabit, saan na da kayo tinaykari para ititunggal maysa. Apay yakas nilat kalakanagan ko na ti panang isukat na kanyak. Awan mabalin mo Awan kamat mo ita anak may, tasan kayo mata nagkasar. Ha? Isungaklo namon, tigasat mo kan ni Silen. Sumapol ka mata, hindi sa baling ayatam. Hello, nanang. Agawid akon iti mabiit. Ngam agdiretso ak ijay balay ti nobyo. Nay, apay ngay. Dito'y balay ati umuna pagawid, manak ko. Saan? Tasabten nak tinobyok ijay airport. Kat agdiretso kami kano nga agawid ijay balay da. Tayam amunak kadagiti dadakkel na. Anya? Sige, nanang. Impakaamok lang ti umadanin a panagawid ko. Bye. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Saan nga tan nga agsubli ija abroad tiyanak ta? Bakit? Saan sa kanumutan? Saan na palubusan tinobyo na? Manipod si Mangpet, manipod abroad. Saan na nagpakpakita dito balay? Wen nga rod Kan manipod na gawid, awan makukwartan. Pati to'y balay ang narugyan ang mapatarimaan kumasaan na natultuloy. Wen nga rod Hanggang murod ko mamanan jay anak ta. Diyak mo na niya't desisyon na. Tadimot umawagan. Ha? Ada tao ba kay? Nanang! Tatang! Lukatan nyo na ito'y! Ha? Nimot silin nga anak ta day jay. Ay,
Mabit lang, anak! Umayan! Ni, apay! Anyat na pasamak kan ka! Apay ka sa tilangam! Adapay black eye mo! Naimbag ta nakalibasag. Sa dista ginagbalin biyok nanang. Aniya! Awanan baen at alalakay. Idarom tayo. Naging sisingput lay di damo. Ngamidi agbaybayag. Rimorti pudno nga ugali na. Kanayon nakakabilan. Kanagaraaramat iti may parit nga agas. Aniya! Mabutang ang mga nusurutan nagdito Ay, di ka mandanagan anak ko. Da ka may timang protektarkan ka. Saan da ka abay-bayan? Kumusta mo ni Rodelio, tatang? Awanay, di ti lugar tayo. Manipod sininaam, pimanaw mo tayo. Iso nga awan agnana di balayaw. Anya? Ayan na nga tan. Awan nga min kontak ko kenkwanan. Jak amo sa dino tayan na itan. Gapo iti napasarak iti nang isukatakin ni Rodelio. Makonsensya ak gapo iti panang isinak kenkwana. Ay, ore na kami Makonsensya kami mat iti inam. Ngamin, da kami tinang durogken ka makinobyo iti sabalay. Katnay, nakatumpong ka mat gayam iti loko alalakay. Agawid akpay, tayo nakitaan ti balay mi, tatang. Nakataptapo kan dito unag ti balay. Kan sabalin ti angot na. Ta nakasira ngamin amin ari daw kan tawa. Ay, agdalusak dito ay. Asino dayta? Asino nga ta dayta? Saan mo't asumban? Inak man lakitaan niya. Naimbag nga oras mo, Celine. Rodelio? Kumusta kan? Kastoy, nasaya at matan. Naamuak iti kasinsin mo ti kaadamon. Kan tinapagtang mo iti sigod anobyong. Ha? Iso nga'y mayak. Tabarang maornos tapay ti amin kadata. No kasta. Kaya't naklata nga uray kas jay ti inaramid ko, Rodelio. Wan ngamin si kalata ti ayatek. Aklo nakirelasyonak mo't iti sabali iti sininaanak. Ngam nagsina kami mo't lang. Nasaan kami ngagkinaawatan. No siya, kaya't kalat na Rodelio. Kat pakaragsakak numaawat nakmanan. Pakawanan na kumaga po iti inaramid ko iti kalabas. Uy, napakawan kan silin. Ay ayatin ka. Ay ayatan ka, Rodelio.